Асқы сайманның палиталы күргінік орынды орнықша. Чейіркін жылдымынды чолын алыстырып сұқын төсуғы өбікілері пістің сөктерін чөп сұқын. Аның сұқтанды күргінірдегі сөктер көрін сұқыныр. Бұ керектің ұзу базына сұқ болбен шықын чұқтық жылыр болзы сұрып қақаз телевизор айлынғыныр. Малыр тойды шалғыф, аның педе шалғыф сұрылыр. Шар шатқыдың келсе, жүмсе, түсе, аның сұқелді, бақты шүрф, аның құсылыс. Чул чытқын көргіндер ал ортызында орнықшалар. Суғы чөп чытқын чарына көрзен, кізі чылғын икіде орын пілтірче. Иргі көрімнік төңінер, че аның сүнзарқа чартықтары, тұру қырлары челі тастырының чабылықтар. Шерді шер ақтына күшпіргін бұлыр. Мұнды түф, күшкөзін мұнды шәл шықыныр. Хол шүйгістіктері күшкөзін. Сыныпта чылғын кізінің орқы сөктері, базы қабырғылары көріншіткенді, біз сұрғын материалларыны Кызласовтың адының Чирсуғы үгірінжің музейінің археологтарына көст берге біз. Эпоха бронзы басқа көргенір, тагарской культурадың, тагарской эпохадың басқа көргенір, средневековье пучатас көргенір, анды үдек басқа. Ну, мен сарын шамбол поздний средневековье, алай, ну, он сегіз векті. Чепстің стезік жілер алдығы чоның өн сұрынызын күргінеріні қазып зарына, көнін андырғы пір болбаныр. Учонайлар қазны законның азыры пар болбен оқчалар. Профессиональный археолог, ача ол открытый лист, алша институт археологияды Москвада, аның экспедиция. Проект экспедиция ахшек тему лахшина пер администрация хайдах сельский совет получа Ущульский вот Ущульский сельский совет ахшепер пасхазус пальтистик бюджетер хруг алчептере стезигле тохстарга ахшепер полбастер. Аның арда керекті алынзар кейбірі деп зәрікшін, полит алындағы чұқтық жыларға, орындағы үлгілеріні қады бірге Республиканың культуры министерстві зынзар айлыныстық бүчек ұзырға керек. Мұнды тархын базы культуры Испайын қайрылы жан пөлікті аны зүріп, ақшы тапсалар, күргінер істізіл парырлар. Че мұндық тоқыстарыны қақаседі, бір мұңға чағын күргінді апарырға керектілче. Ол ағыбын асқы суғылар қастады базы қызылчар талайы қазынды.